Pamiarsa, ngawit tigang rahinane lintang kantos tanggal 17 Februari, tim gabungan kantun mersihang sisan taru bingin sane runtuh ring Puri Kantor Ubud. Indike inucap kamargiang mawinan pabersihan sadurungnyane kapiambeng pangrauh sabeh deres. Tim gabungan saking BPBD Gianyar, PUPR Gianyar, Dinas Perhubungan, TNI Polri, sakewantu krama kantun mersihang sisan taru bingin sane runtuh. Petugas BPBD Kabupaten Gianyar sane kapanggih ring lapangan maosang, ring rahina ketiga, petugas BPBD Gianyar nglanturang antuk ngevakuasi taru bingin sane runtuh punika kewantu piranti sane jangkep. Lianan punika, panglingsir Puri Ubud, Cokorda Gede Asmar Putra Sekuati maosang, taru bingin inucap sampun mayusa 250 warsa kantos 300 warsa. Anutin cerita saking leluhure, ritatkala nandur taru inucap malarapan antuk pamargin upacara, punika mawinan taru punika kasuciang tur ketah kanggen genah nunas don bingin ritatkala wenten plebon. Lianan punika, munggah ring taru inucap wenten pajenengan marupa kulkul, sane kasuarang ritatkala wenten upacara agama, sakadi pawiwahan miwah Ida Batara tedun. Ida maosang, taru bingin inucap dados ikon Desa Ubud miwah Puri Ubud. Pinaka panglantur sane setata ngrawat taru kewanten, akahnyane sampun tepu, arahina sadurung runtuh nglintang angin baret sane ngawinang taru punika runtuh. Dengan kejadian yang kemarin, pohon beringin ini sudah berumur sekian tahun, ya, hampir 300 tahun, dan sudah mulai, kalau kita bicara tua, sudah sangat tua, dan sudah saatnya lah, apa namanya, rebah lah, nggih. Dan kita tidak tahu karena kita sudah rawat, tapi ternyata di bawahnya ada sedikit lapuk, ya. Tapi itu di dalam. Kemungkinan ini berakibat dari 2 hari yang lalu itu ada angin kencang dan seperti puting beliung yang menggulung pohon beringin, sehingga mungkin akarnya sudah mulai putus, dan baru kemarin itu rebah dua kali, yang satu ke selatan, yang satu ke utara. Dan syukur, yang biasanya jalan sangat padat, dan pada saat kejadian jam 4.30, kebetulan jalan sepi dan tidak ada korban jiwa yang mengalami dari, apa, akibat daripada tumbangnya pohon beringin. Antuk selanturnyane, Cokorda Gede Asmara Putra sapisanan Wakil Ketua DPRD Gianyar maosang, pacang ngamargiang rembug sareng sawatara tokoh Puri Ubud, wau nunas pamargi majeng para sulinggih. Gung Yuli, nguningayang.